klei Yuăn klin ngă jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin čăm biêng msĕ si phung anak Đêga ala dap kngư jih jang. Msĕ si ti krah ƀuôn Hla 1, kâo klei pap mñai, ti krah thôn Hra, xã Ea Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, mâo sa čô phung anak Đêga ala dap kngư jih jang. Snăn amâo lŏ dưi dôk hdĭp ti trại IDC ti ala čar Thái Lan. Kyua kơ klei knŭk kna Thái Lan mă krư̆ kđăl. Msĕ snăn, snăn mâo sa hruê gơ̆ wĭt dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, ti Bangkok Thái Lan wĭt nao msĕ si ti ala čar Việt Nam, ala čar pô, snăn kgŭ tinăn phung knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, phung msĕ si police, cảnh sát Việt Nam mă čăm, mă biêng, mă ngă jhat ƀai, snăn adŭng ală bŏ hŏng klei êrah hĭn ham. Leh grăp yang hruê ƀlĕ, ñu nao đŭt răm khăm khăk, ñu iêu msĕ si ti xã, leh anăn ti huyện, msĕ si ti huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai anei. Snăn, dôk hdĭp bŏ hŏng klei huĭ hyưt, bŏ hŏng klei knap mñai, amâo thâo lŏ mjing ôh msĕ snăn. Snăn, anak Đêga ala dap kngư jih jang, ƀrư̆ hruê jing klei hdĭp ƀrư̆ hriê kơ knap, ƀrư̆ hruê jing klei hdĭp ƀrư̆ hriê kơ dleh, ƀrư̆ hriê kơ mñai. Kyua ya ngă, dôk hdĭp hŏng Yuăn klin, hŏng knŭk kna Yuăn klin, msĕ si Êđê drei lač anăn, iêu amĭ kơ mja, ama kơ êmông, rông êjai kčăt êjai, rông êjai kčao êjai. Dleh dlan snăk ưn, hdĭp bŏ hŏng klei knap mñai. Msĕ si ñu lač, si ngă ñu lač, ñu lač, đánh kẻ trở đi, không đánh kẻ quay trở lại. Si ngă drei ƀuh ară anei hĭn, gơ̆ wĭt, msĕ si ñu lač amâo yap klei soh ôh. Phung nao phă anăp, snăn, msĕ si ñu lač anăn ñu ngă jhat ƀai kơ phung đuĕ, phung bi kdơ̆ng hŏng ñu. Ƀiădah, bi anei, si ngă anei, gơ̆ wĭt hlăm ƀuôn sang. Năng ai, djŏ leh, jăk leh gơ̆ dôk hdĭp, ƀiădah si ngă, ñu iêu êmuh, ñu lač msĕ snei. Ih sa čô mnuih dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, wĭt ti Việt Nam, snăn hmei mă bruă hŏng ih, hmei iêu ih, brei ih nao. Ƀiădah leh gơ̆ nao ti đồn công an, msĕ si ti huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, si ngă ñu ngă, ñu čăm, ñu biêng, ƀô̆ mta, ƀô̆ ală, msĕ si biă êa bah, biă êa dŭng, biă êa êrah, nă msĕ snăn. Snăn hĕ đánh kẻ trở đi hĕ, không đánh kẻ quay trở lại hĕ. Snăn hĕ ñu pia công bằng hĕ, dân chủ văn minh hĕ. Snăn anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng hmei. Grăp yang hruê ƀlĕ, grăp mnĭt mmông. Huĭ hyưt, amâo mâo thâo lŏ dôk hdĭp hŏng knŭk kna Yuăn klin Cộng sản Việt Nam ôh. Snăn, jih klei anăn, bruă anei jing akâo kơ ih ơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam, brei ih mjưh mdei klei ngă jhat ƀai kơ hmei. Kyuadah, hmei tinei, hmei amâo mâo dôk pĭt ôh. Hmei tinei, hmei dôk hưn mdah ya bruă ih ngă kơ grăp yang hruê ƀlĕ, leh anăn kơ grăp mmông. Ih dôk čăm biêng, ih dôk nah mdjiê, ih dôk mă krư̆ kđăl djuê ana hmei. Hmei dôk hưn. Kyua ya ngă. Bi tơdah msĕ si si ih čiăng ngă mă, amâodah msĕ si ŭn, amâodah msĕ si mnŭ, amâodah msĕ si asâo, ka dưi ôh. Brei ih thâo msĕ snăn. Mrâo anei ih ƀuh leh, hruê msĕ si 10, hruê 11, hruê 12 ti mlan 3. Kbŭt čar gŭm ñu dôk ktuê dlăng kơ klei jhat ƀai ih Cộng sản Việt Nam ah. Akâo ih mjưh mdei klei ngă jhat ƀai ih. Akâo ih mdei tăm anăn. Sĭt nik dŏ anei, hmei srăng hưn hŏng kbŭt čar gŭm. Leh anăn hmei hưn hŏng djăp ala čar dlông rŏng lăn ala. Klei ngă jhat ƀai ih. Ih blŭ mdê, ih ngă mdê. Msĕ si kâo lač knuê. Ih lač đánh kẻ trở đi, không đánh kẻ quay trở lại. Ƀiădah si ngă anei. Mnuih anei wĭt, gơ̆ dôk ka sui ôh. Ih iêu. Bi ih iêu si ngă, ih čăm. Bi leh ih čăm si ngă, knŏng djŏ hjăn ih čăm ôh. Ih iêu ba, hlăm sang xã, hlăm huyện, hlăm tỉnh. Ih krư̆ kđăl, ih dưm sa hruê, dua hruê, tlâo hruê, pă hruê. Gơ̆ amâo dưi ư̆ ôh êa. Leh kăn dưi ư̆ leh asei, snăn ih srăng dưm hlăm dŏ gơ̆ ƀơ̆ng, amâodah êa gơ̆ mnăm, jing ih brei djiê knhal tuč. Msĕ snăn. Snăn anak Đêga ala dap kngư jih jang hmei, jing bŏ hŏng klei huĭ hyưt. Jing bŏ hŏng klei hnĭng ênguôt, amâo thâo lŏ bĭt jing ôh. Snăn, kơ grăp mnĭt mmông, kơ grăp hruê, hmei dôk hưn mdah kơ bruă ih ngă, ơ Cộng sản Việt Nam. Hmei hưn jih čiăng kơ arăng thâo. Hlei phung thâo anăn, jing Cao ủy thâo klei ih ngă jhat ƀai. Hmei čih một cái bản báo cáo, hmei mơĭt kơ đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, Ya dŏ diih ngă jhat ƀai kơ hmei, ya dŏ diih dôk čăm biêng krư̆ đăl hmei. Msĕ si nĕ anei kơ tluôn, hmei čih msĕ si Y Vô Niê, leh anăn Y Pum Ƀuôn Yă, hmei hưn thâo hŏng kbŭt čar gŭm. Čiăng kơ arăng thâo kơ dŏ ih dôk ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dăp kngư čư̆ čhiăng hmei. Msĕ si Êđê, Jrai, Mnông, Nhar, lu sa sưn djuê ana hmei. Msĕ si êbeh kơ 32 mta djuê ana. Msĕ snăn. Snăn hmei dôk hưn mdah kơ kbŭt čar gŭm Cộng sản Việt Nam. Kbŭt čar gŭm srăng mă bruă kơ ih, kơ sa hruê êdei. Dŏ ih krư̆ đăl, dŏ ih čăm biêng, dŏ ih bi mdjiê hmei hlăm sang war, amâodah ƀơ Ả Rập Xê Út, msĕ si Siu Xuân, leh anăn Siu Hiêr. Dŏ anăn hmei srăng hưn jih Cộng sản Việt Nam. Dŏ anăn jing mâo leh, hră mơar leh, kơ msĕ si kbŭt čar gŭm. Snăn arăng srăng êmuh ih, leh anăn arăng srăng iêu ih, leh anăn ti mmông arăng srăng mă bruă hŏng ih, tinăn ih srăng thâo, Cộng sản Việt Nam. Snăn jih kơ klei ih ngă jhat ƀai msĕ si ti krah thôn Hra, xã Ea Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Brei ih mjưh mdei. Brei ih mjưh mdei. Akâo kơ ih mjưh mdei klei msĕ si čăm biêng pô anei. Tơdah ih amâo mjưh mdei ôh, hmei srăng nao msĕ si ñu pia mâo biện pháp hmei hưn hŏng đặc phái viên Liên Hợp Quốc leh anăn arăng srăng ngă bruă hŏng ih msĕ snăn. Snăn kơ jih jang anak čư̆ čhiăng Đêga hmei dôk hdĭp msĕ si bŏ hŏng klei huĭ hyưt, klei đăo, ih lač ih brei klei êngiê phung truyền giảng phúc âm, phung msĕ si Mennonite, leh anăn Tin Lành dŏ miền Nam Việt Nam. Ƀiădah knhal tuč, ih amâo brei klei êngiê ôh. Ih iêu, ih mời, ih čăm, ih lač knŭk kna ka brei ôh klei đăo anei, ih lač. Leh anăn msĕ si ih mă krư̆ gơ̆, msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă, yua kơ klei đăo, 14 thŭn, nao msĕ snăn. Gơ̆ wĭt leh mơ̆ng sang war, ƀiădah knhal tuč lŏ nao mơ̆ng sang war mơh. Nao msĕ snăn. Jih klei anăn, dŭm dŏ jhat ƀai ih, dŭm bruă ih ngă, hmei hưn hŏng kbŭt čar gŭm jih leh, Cộng sản Việt Nam. Akâo kơ ih, msĕ klei knuih kơ mjưh mdei klei jhat ƀai ih, mjưh mdei klei ih mă krư̆ đăl hmei. Msĕ snăn. Bi tơdah ih amâo mâo mjưh mdei ôh, ih amâo mâo msĕ si ñu pia pap uêñ ôh kơ hmei, sĭt nik kơ sa hruê êdei, ih srăng dlăng si hdră kbŭt čar gŭm srăng mă bruă hŏng ih. Leh ya klei msĕ si ih hŏng kbŭt čar gŭm srăng mâo. Leh anăn ya klei ih ngă jhat ƀai krư̆ đăl kơ hmei srăng msĕ si knŭk kna kbŭt čar gŭm, čar gŭm srăng ngă bruă hŏng ih, leh anăn chế tài ih knŏng ih kăp dlăng msĕ snăn. Snăn kâo amâo mâo hlăp ôh, leh anăn kâo kăn luar lei. Ih ƀuh leh msĕ si mnĭt anei kơ tluôn. Hdŭm dŏ klei truh kơ anak Đêga ala dăp kngư čư̆ čhiăng hmei. Hmei čih hưn mdah jih leh. Ñu pia bản báo cáo hmei. Êbeh kơ 90 bản báo cáo, hmei čih mơĭt. Snăn dŏ anei lŏ thêm dơ̆ng. Dơ̆ng mơ̆ng hruê ih ngă jhat ƀai. Dơ̆ng mơ̆ng sui leh, ƀiădah hmei ka hưn ôh. Msĕ si ih čăm biêng ñu, ih ngă jhat kơ ñu, ih rŭt răm khăm khă ñu, ih lač msĕ si asâo pô anei, ƀiădah amâo mâo djŏ msĕ snăn ôh. Bi tơdah gơ̆ mwĭt, ih lač, Yuăn lač dụ ngon ngọt, lọt đến xương, ih mplư, ih čiăng kơ gơ̆ wĭt, leh anăn đru pưk, đru sang, đru êdeh êdâo, snăn gơ̆ jing bŏ hŏng klei lĕ mnêč kơ ih mplư. Ƀiădah knhal tuč si ngă, truh ƀơ ƀuôn sang, ih lač jing đối thủ ih. Ih iêu, ih mời, nao anôk anei anôk dih, ih čăm, ih biêng, msĕ snăn jing ka djŏ ôh. Msĕ ih lač, msĕ ih ƀuăn kâo ñăk lu blư̆. Ih đánh kẻ trở đi, không đánh kẻ quay trở lại. Ƀiădah anei knhal tuč amâo djŏ msĕ snăn ôh. Jing msĕ si ih lač. Hlei pô roh hŏng ih. Ơ ya, ih lač. Mrô sa, hlei phung đăo. Tal dua msĕ si phung jhat ƀai ih lač nao ala čar Campuchia, nao ala čar Thái Lan, phung anăn jing đối thủ ih. Si ngă đối thủ ih, đối thủ ih anăn ih lač msĕ si snei. Đối thủ ih lĕ, ih mplư miễn sao ih mâo mdjiê. Msĕ snăn, snăn kâo dôk dlăng kơ boh blŭ ih anei. Boh klei ngă jhat ƀai ih anei, jing msĕ si lĕ kơ pô anei. Msĕ snăn. Snăn kơ jih jang phung anak Đêga ala dăp kngư čư̆ čhiăng brei răng kơ msĕ si Yuăn klin Cộng sản Việt Nam ngă jhat ƀai. Leh anăn tơdah ñu ngă kơ diih, ñu nao giăm diih, ñu mă diih, ñu mời diih, ih mă hră mời ñu, ĭt kơ hriê kơ hmei ti anei. Leh anăn bul rup ñu, ĭt kơ hmei ti anei. Čiăng hmei mâo msĕ si bằng chứng, ĭt kơ djăp anôk, mơĭt kơ kbŭt čar gŭm, leh anăn arăng srăng mkra kơ bruă ñu ngă jhat kơ diih, ơ phung găp djuê êpul. Tơdah diih amâo jhŏng mă rup, tơdah diih amâo mâo jhŏng wĭt lač ôh kơ bruă ñu anăn, sĭt nik arăng amâo thâo mkra ôh. Drei srăng dưi ñu, leh anăn ñu ngă tui si ñu čiăng, msĕ si asâo, msĕ si ŭn, msĕ snăn. Snăn, jih klei anăn, diih ƀuh leh, diih hmư̆ leh, dŭm klei kâo msĕ si lač leh anăn iêu mthưr kơ diih, đăm huĭ kơ diñu ôh, đăm huĭ kơ cộng sản ôh, kâo lač snăn. Brei diih jhŏng msĕ si hmei, leh anăn brei diih nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan. Brei diih mơĭt msĕ si ya dŏ ñu ngă jhat ƀai, brei kơ hmei. Leh hmei srăng čih bản báo cáo, hmei mơĭt kơ đặc phái viên Liên Hợp Quốc, arăng srăng ñu pia nao êmuh duah leh anăn chế tài ñu knŏng dŭm anăn. Snăn êlâo kâo mjưh, msĕ si klei kâo hưn thâo kơ diih, leh anăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang amĭ ama, amĭ nui prŏng, ayŏng amai adei kăp lŏ mđing hmư̆ kơ msĕ si sang đŭng asăp anei, kơ sa hruê êdei, knŏng dŭm anăn, lač jăk.